Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейӕ ссыдтӕн науӕдз фыццӕгӕм азы. Тынг хӕстытӕ цыдис, тынг. Уӕлдайдӕр науӕдз дыккӕгӕм азы июльмӕ июлы хиадуцты тыхтӕн стыр хӕстытӕ. Ӕмӕ иу Афтӕ уыдис мӕ горӕтмӕ фӕндаг нӕ уыди, горӕт алырдӕм алырдыгӕй дӕр ӕхгӕд уыдис мӕ ӕрмӕст ма иумӕ бур вертолетыл афтӕ ӕрбатахтыстӕм уырдӕм. Ӕмӕ горӕтмӕ ввахс бадӕн нӕ уыди, горӕтӕн йӕхи йӕхи мидӕг ӕрбадӕн дӕр нӕ уыди мӕ афтӕ йӕ кӕрӕтты кӕм-иу сдзырдтам, ӕм-иу ӕрбынат кодтам, ӕм-иу площадкӕтӕ скодтам нӕхицӕн. Ӕмӕ-иу сӕфтӕ иу ардӕм ӕрбаластой, мӕнӕ сӕ площадкӕтӕй сӕ иу уыди мӕнӕ хай, мӕнӕ ерын кӕм стӕм ӕви. Ӕмӕ иу ерын ардӕм сылластам, уыдон дӕр-иу ам равдӕлон кодтам вертолет. Фӕстӕмӕ сӕфты дӕр уӕддӕр-иу сӕ хордӕм ӕрбаластой. Нӕ вертолеты фӕдыл гуырдзиӕгтӕ тынг сон кодтой, тынг сон кодтой. Мӕнӕ ӕндӕр зӕгъӕн иад ахӕм ныхас куы гуырдзиаг гуырдзиаг ӕмӕ дам Цхинвалмӕ цы вертолет тӕхы, уыцы бур вертолеттӕм чи рыппара, уымӕн дам сразу герой Грузии дӕттӕм. Ахӕм объявление уыдис Гуырдзыйы хсӕн. Мӕ тынг сон кодтой вертолетыл. Ӕмӕ-иу переворотсалты уже куы рахизай, уӕд-иу уже сӕттӕ уыдыстӕм хайын дӕр ӕппардзысты, хайын дӕр ӕппардзысты. Уым уже Гуырджы хъӕуты царды вообще дӕр тӕхӕн нӕ уыди. Зары фӕндагы сӕрты-иу ӕрбатахтыстӕм, гуфтӕ-иу бахызтыстӕм Зарырдӕм, мӕ вообще гуырдзиаг къӕдзӕх, гуырдзиаг хъӕуты фӕрсты цӕмӕй модзынӕм. Мӕ афтӕмӕй ардӕм ӕрбатахтыстӕм ӕмӕ ам горӕтмӕ дӕр сасы ввахсдӕр кӕны, сос уымӕн ныллӕгдӕр ныллӕгдӕр тӕхой. Афтӕ ӕрбатахтыстӕм ӕмӕ иу вертолет зӕххӕрӕг-иу скалди, афтӕ-иу ныллӕг. Ӕмӕ ма тъекъайдзӕны хордгей дӕр мӕм дӕр кӕсӕй ӕрбатӕхӕуинӕй. Усырдге гуырдзиаг хъӕутӕ. Осырдге гуырдзиаг хъӕутӕ. Ӕрмӕст ма зорырдги босӕвзын ӕндӕр никуы сӕвын. Ма зорырдги то тъекъайдзӕны иуылдӕр фӕндагыл. Мӕ хофтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъын будон гуыбын цъорли хофтӕ ӕрбацыдыстӕм мӕ площадкыл сразу ӕрбадтыстӕм. Ӕмӕ Ай тыххӕй тас кӕй уыдис мӕнӕ репоры уый тыххӕй нӕ площадкӕтӕ ивтам. Иу хохамед уыдис хабармӕ. Уӕртӕ ОМОН-ы кӕм уыдис, штаб кӕм уыди, хӕм уыди нӕ фыццаг площадкӕ хӕм уыди. Лӕппутӕн сӕ сӕрӕн бирӕ йӕ чи архайдта, уыдонӕн бетонный площадкӕтӕ дӕр сывӕрдтой, цӕмӕй вертолет хуыздӕр ӕрбадӕм. Иу рӕстӕджы ӕрбатахтыстӕм, ахӕм ӕрбадтыстӕм. Ӕмӕ Тъорез дӕр, Кулумбегов дӕр уым уыди, значит, ОМОН-ы кусджытӕ, Вадим Газзаев алы тохт дӕр-иу нӕ встречать кодта. Сӕфты сывӕрдтон вертолетыл, мах вертолеты сбадӕм, Телӕуӕммӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хъуамӕ уыдон дыууӕ шофыры баласимӕ уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Уалынмӕ кӕсӕммӕ иу военный вертолет нӕ сӕрмӕ ӕрбатахти ӕмӕ нӕ сӕрмӕ слӕууыди. Йӕм скастыстӕм, уӕлӕмӕ ӕз ма ахъуыды кодтон, ой, цы ми кӕндзӕн нӕ сӕрмӕ. Ӕртӕккӕ нӕ бомбит кӕнын байдайди, ӕвӕццӕгӕн, сӕмӕ лӕууы нӕ сӕрмӕ, ӕрцӕуынджаги нӕ сӕрмӕ. Уалынмӕ гыццыл алӕууыди мӕ стӕй азылди мӕ гуырдзырдӕм атахти. Мӕ хӕсы тӕккӕ рӕстӕджы снарядӕн йе хсид фӕцыди мӕ вертолетӕн иу 20 метры фалдӕр афтӕ адаггонд уыди мӕ хӕм сӕмбӕлди. Ӕмӕ йӕ ауыдтон, кӕсӕй йӕ фехстой тъекӕй. Мӕ ӕз экипажӕн зӕн тохтдӕр вертолетмӕ на взлет. Мӕ баладыстӕм, абадтыстӕм ӕмӕ стохтыстӕм. Мӕ куыддӕр иу 10 метры афтӕ систа вертолеты хи, афтӕ дыккаг снаряд сӕмбӕлди йӕ бынмӕ. Зайдтон фыццаг сныраг на сымбалди фа дыккаг уджини нӕмӕнгӕй вертолеты. Ӕмӕ мы уже чихстоудун скорректировать кодтой. Ӕмӕ вертолет оппӕрсто, автоджодокгонд уыдис мӕ, хӕрдӕм ёппӕрсто. Або управление мӕнӕ не хъусы. Хӕрдӕм ёппӕрсто, куыд мӕнӕ сыфтӕр офтӕ. Мама хаучиза, хаушодог ма хофта собргой собргой ма не управление чохсты мамо ошиттам. Хофтамай фирвӕстыстӕм йӕд. Куы нӕ стохтыкком, ӕддыкког снарод уыдис вертолетӕн йӕ тӕккӕ къобино кӕм уыди. Уый цӕмӕн зӕгъын, воины вертолет нӕ сӕрмӕ цӕмӕн слӕууыди? Уый фӕстӕ йӕ афтӕ захъуыды кодтон мӕ адон равдыстой гуырдзиӕгтӕн, кӕм бодам, уый. Бӕлӕстӕй нӕ зындыстӕм ӕмӕ равдыста мӕнӕ хомбоды. Мӕ ошидис мӕнӕ хиадхсын бодиттой. Уый фӕстӕ ӕз ацы хабар Востриковӕн дӕр дзырдтон. Уым мын зонгӕтӕ уыди летчиктӕ чи уыдонӕн уыдонӕн ӕрзырдтон Шамановтӕ бакодтой хустӕрдӕм нӕ гуырдзиӕгтӕ дам ахӕм налат митӕ кодтой ма дам нын нӕ лӕппутӕй нӕ летчиктӕ кӕмӕндӕрты сӕ бинонтӕ ӕрцахстой дай заложниктӕй ма дам сын загътой цалынмӕ дам уын мах сурӕм саразын хъӕуы уӕдмӕ дам аразыстут куы нӕ дам саразат уӕд дам уӕ бинонты ныццӕгъддзыстӕм ахӕм хабар уыди Ма уый фӕстӕ, хаусы хабары фӕстӕ Турезӕн дӕр загътон, значит, Газаевӕн дӕр загътон, зӕгъӕн, ивджыстӕм нӕ площадкӕтӕ, зӕгъӕн, цӕмӕй мо ахӕм мо бахауӕм. Ма и фӕстӕ цалдӕр площадкӕ сарӕзтам. Ал площадкӕн дӕр уыди йӕ номераци. Вот. Ӕмӕ йӕ фирмӕ дӕр хъуыстой гуырдзиӕгтӕ. Перевалӕй куы рахизай, уым перевал дӕр хъахъхъӕдтой, уым дӕр советон дӕр атах-батах кодтой ӕмӕ куыддӕр перевал фӕзыны, афтӕ уым ӕрӕппарой. Ӕмӕ сын нӕ коммӕ кастӕн уӕддӕр уым дӕр ивтой мӕ фӕндӕгтӕ. Ивтой сӕ сӕумӕ, значит, никуы бахаудтӕн сӕ къӕпхӕны куыд зӕгъын уыдзӕн афтӕ. Рук ӕфцӕг ӕррахуыстан, куы-иу Зедой ӕфцӕг ӕррахуыстан, куы-иу Къозы ӕфцӕг ӕррахуыстан, афтӕ ивтой алы рӕтты. Ма уыдон дыууӕрдӕм ротах-потах кӕнынц мӕ иумӕ. Мӕ иу бон дыууӕ ӕртӕ хатты ӕртахтыстӕм. Ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Уый уыди июнь, июль, науӕд дыккӕгӕм азы. Йӕ дӕ дыууӕ мӕйы тыхджындӕр хӕст нӕ уыди ам. Йӕ тӕвсы ма июны кӕнӕ июны, по-моему, Хомсы полк лӕууыди, Востряковы полк. Уый уже расформировать кодтой ма хъомылстӕггой Джаджхъӕуы Связь кодтам КГБ-йы линияйыл. Ӕмӕ иу Турезан Зохтуновтӕ фӕтӕхын, мӕ йӕд фӕтӕхын, ӕмӕ дыууадӕс отӕхын иу куы загътон, уӕд-иу условный ахӕм сигнал нын уыдис, ӕмӕ-иу дыууӕ сахат хъуамӕ раздӕр ратӕхон, кӕнӕ дыууӕ сахат фӕстӕ ратӕхон. Гуырдзиаг вертолеттӕ ӕфсагыл ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕ зонын уыдонӕн дыууӕ сахатӕй фылдӕр сӕ бокты керосин нӕ ссӕуы. Мӕ дыууӕ сахаты фӕротах-ботах кӕнис, мӕ все сӕвзысты заправка кӕнынмӕ. Мӕ хӕс рӕстӕджы къобар ахизунмӕ. Хофтӕ сӕ сойдтон. Мӕ иу Торезӕн зохтузӕн ӕрбадджынӕн дыккаг площадкӕ, сӕфтурдӕм ӕрбаласут. Допустим, дыккаг куы уыдаид, уӕд-иу дыккаг площадкӕ сбадтӕн. Кӕд-иу къуыри сӕрди сӕттой фыццаг площадкӕ, афтӕ къуыри бонты ивтон мӕ ӕртыккаг площадкӕ, ӕз-иу загътузӕн дыккаг площадкӕ бадтыстӕ, фӕлӕ ӕртыккаг куы уӕд-иу мӕм галан косысты ӕртыккаг площадкӕ. Кофтӕ кодтам, сойдтам. Ма фӕстӕмӕ никуы баходыстӕм ахӕм ситуацийы. Коля зовут. Ма рбацыди площадкӕ, ма тынг уӕззау сӕфтӕдом стымӕдом сынордӕм лосӕн нӕй, нӕдом машинӕдом сӕ фӕхуджимӕдом. Мӕн зофтӕдӕн больница шурка рботан искуисе. Мадом же ис шаготрдги форстом. Уымӕ зӕгъӕн, ошу ма сӕ бошӕттӕ кӕн. Ӕз зӕгъӕн, ботахча ма хӕм рботчынӕн. Масадан сразу ардгизан ролосам. Мадом куд мадом зенедом урдгидом да куфехсуйдан уый да проблема назан. Шафты бошӕттӕ ӕртӕ тынг уӕззау шафтӕ. Ӕмӕ ошыдтӕн зан редакциягъот фӕстӕ зан фӕтӕхын. Ӕмӕ ошыдис ме редакциягъот рушадимӕ сыстын кодтон вертолет уыцы площадка уыди. Ӕмӕ как раз больницӕйы бакомкоммӕ площадка. Мӕ тынг бын ног ӕрсидтӕн мӕ Егъау это чисто, оғызта чисто. Хӕвдуны фӕсте бахсгӕн-бахсгӕ хофта тынг ныллӕг босыдтӕн. Хӕдзӕртты чи фиртӕ фӕфӕлдӕхты сохӕм ныллӕг босыдтӕн. Цӕмӕй мӕ мо финуйедайт икӕви. Мӕ босыдтӕн мӕ куыд босохтӕн уфта ӕрбадтӕн ерыл больницӕ шурмӕ. Мӕ сӕг уже сӕттӕ уыдысты. Мӕ сӕ боппӕрстой нарохисӕн кодтой. Даже минут дӕр нӕ фестӕм зӕххыл. Мӕ сӕ босӕттӕ кодтой, мӕ ӕвдисӕролостон. Хохам ботохт бокуттун дыууӕ хотты ролостун больницӕйы сурӕй. Жвачка ошырдам медикаменттӕ, ну, ернӕ кӕм сымбӕхсын хъӕуы. Горӕт лӕппутӕ цӕмӕй хӕссыдаиккой, уыцы хабӕрттӕ дӕр-иу хойрӕгтӕ, значит, ӕмӕ иу куы ртохтыстӕм, иу куы рбадтыстӕм, уӕд уже зыдтой, лӕппутӕ дӕр-иу зыдтой, кӕсы площадкӕ уыдзӕни. Мӕ ӕрбацыдысты, мӕ вертолеты уыди свежок, мӕ ӕй сӕ разгружать кодтой, афтид кодтой вертолет, мӕ хӕм федтон, мӕнӕ горӕты кӕрӕтты, мӕнӕ передовой кӕй хонынц, ӕм ӕвдгей лӕппутӕ ӕрбацыдысты. Алкӕмӕн дӕр уыдис йӕ хӕсмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй уыдтой, нӕмыг сӕм нал и, хӕцӕнгарз сӕм нӕй. Мӕ зыдтой вертолеттӕ исты лошини. Мӕ ӕрбацыдысты, мӕ иу хӕм вертолеты иу хӕм дих кодтой кӕрӕдзийыл. Мӕ сӕстыгтӕ кодтам. Хохӕм фӕллодмӕ, хохӕм идӕй тыхстмӕ, хохӕм цыма мӕнӕ къуыригӕйтты хӕргӕ дӕр нӕ кодтой хофтӕ. Мӕллӕг скъодта базгъуырты дӕр, хохӕм чи сӕ мидӕг уыди, чи спортивный уыди, чи сӕ мидӕг уыди. Цӕуыл скодтаиккой, мӕнӕ хӕсты зомоси уый зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Кӕмӕн ссыди, хӕзрӕй хоста, уый скодтой цӕуыл. Ӕмӕ-иу сӕм костӕмӕ-иу кӕмӕ-иу едудис шонунгӕнӕн хӕсӕнгорз, кӕмӕ-иу мелкошка, кӕмӕ-иу суди автоматчы никӕмӕ федтон, например. Ӕмӕ автоматтӕ кӕмӕ уыдони, уым бынаты уыгътой. Все вертолеты кӕд истройстой, уӕд-иу сразу уырдӕм. Уый фӕстӕ иу сыл куы фембӕлдтӕн, уӕддӕр-иу нӕ-иу сӕ бузыдтой, фӕлӕ-иу мӕ сӕхӕдӕг-иу зыдтой мӕ-иу сӕхи босомыдтой, афтӕ-муфтӕ йеддон. Босомыдзӕн дӕ хуызӕнджы нӕ федтудзӕн, бынтон дӕргъуызон уыдысты. Мӕнӕн-иу зуаджы хъӕуы, куы-иу тохтӕн усырдӕм, уӕд-иу мын зыдтой, зӕгъӕлдом тӕхыс, модомо тӕх Цхинвалдом уже гуырджи къухис, мадомо тӕх дыдадом муховджына гуырджи къухмӕ. Зӕн нӕма вӕрнызӕн, ыссы лӕппуты федтудзӕн, уыдон хофтӕ Цхинвал родтой гуырджиӕгтӕ, уый мӕ нӕ вӕрнызӕгъын. Уый гӕнӕн нӕй, мӕ Цхинвал родтой, мӕ та иу ротохтӕн. Мӕ та иу сагӕй Цхинвал нӕ родтой лӕппутӕн. Лӕппутӕ зындгонд уыдысты офтӕ. Мӕ соммӕ фӕстаг лӕппу уыдыгосо. Уӕд мӕ горӕтыл хӕцджыстӕм. Мӕ хъуыдытӕй офтосыдзытӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕнӕ орд куыд бохӕрой, орд куыд бохӕрой, офтӕ ӕвӕццӕгӕн орд бохурдтой мӕ зогътой. Нӕ фӕстаг лӕппу Дженис уыдыгос уӕддӕр горӕтӕн родтӕн нӕй. Мӕ хофтӕвди сагӕй, сагӕй офтӕвди. Ӕма усы хъоружинодмӕ, усы ныфсджинод сӕм кӕсӕй сыдис. Ӕвӕццӕгӕн, гӕр бирӕ фхӕрд баййӕфтон гуырдзиӕгтӕй, гӕр бирӕ Мӕстытӕ баййӕфтон гуырдзиӕгтӕй ма ӕрмӕст советтон рӕстӕджы дӕр сыхуызӕн митӕ нын кодтой, мӕнӕ нӕ ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр сгуырдзиӕгтӕ кодтой, нӕ ирон адӕм къаддӕрӕй къаддӕр кодтой. Афтӕ ӕви хуыйны, мӕнӕ куыд фӕзӕн значит, натуральным образом геноцид осетинского народа. Нӕ кӕстӕртӕ хӕудӕттӕм косдзысты, ӕвӕццӕгӕн, хӕудӕттӕ уыдтой, нӕ фыдӕлтӕ хӕудӕттӕ зыдтой, хъуыддӕгтӕ куыдтой ма сӕ хофтӕ бафӕндыдис ма ацы хатт хъуамӕ хуссаристы фӕлахиса. Ма фӕлахизыстӕм. Ӕмӕ Зӕуӕджыхъӕуы ма цы лӕппутӕ ластой уартӕ уӕрӕстеттӕ-иу цы лӕппутӕ ластой ма нӕмыккой, нӕмыккой ма афтӕ цимккой-иу хӕццӕ кодтой. Уыдон дӕр тынг опасный куыст кодтой. Тынг. Уӕды рӕстӕджы, уӕды рӕстӕджы фен поездыл лосыс ӕви самолетыл лосыс. Самолетыл нӕ раласдзӕй, фӕлӕ машинӕйыл, поездыл ма дӕ кӕм ӕрчохсой, уым дӕ сбадын кӕнджысты. Мӕ уӕддӕр-иу ластой, мӕ афтӕ мургай, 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 мӕ сӕ зӕрдхъӕумӕ ластой, мӕ та сывӕрдтой вертолет мӕ сордӕм раппӕрстон. Афтӕ уыцы лӕппутӕ бирӕ кӕйдӕрты бодын дӕр-иу скодтой, фӕбадтысты. Ермо хӕви ӕмӕ уыдис, ну, хорз зӕгъӕн дӕр нӕй, ӕмӕ Уӕрӕсе дӕр уыдис кризис власти, мӕнӕ куыд фӕзӕгъын бодӕн, нӕ дыккӕгӕм, нӕ фыццӕгӕм, нӕ дыккӕгӕм, нӕ дыккӕгӕм уӕд уым дӕр власть кӕрӕдзимӕ тох кодтой. Ӕмӕ хуссарист мӕт ничи кодта. Мӕ афтӕ хуссаристон иунӕгӕй йӕхӕдӕг удхор кодта гуырдзыйы ныхмӕ. Июлы нӕ дыккӕгӕм азом хӕст фӕцис. Миротворческитӕ ӕрбакодтой июлы уставы. Ӕмӕ йӕ гуырдзы къухдариуӕггӕнӕг уыдис Шеварднадзе. Ӕмӕ куыд мӕй росыдис, хосы хӕст куы фӕсивӕд, мӕй росыдис. Ӕмӕ Шеварднадзе уӕддӕр не лӕууыди. Ӕмӕ Абхазӕй байдыдта, Абхазӕмӕ хӕссын байдыдта. Хуссар Ирыстонимӕ нӕ рауади, Ерын Абхазӕймӕ бафӕлварӕм. Ӕмӕ ровно иу мӕй фӕстӕ бакодтой ӕфсад Абхазӕмӕ. Ӕмӕ тынг стыр хӕст уыди Абхазӕй, тынг ортӕ Сочӕйы ӕрдгер босыдысты ӕмӕ афтӕ байдыдтой лӕгӕрдынмӕ уже этот Сухумийы бахӕццӕ сты. Мотогиад нӕ лӕппутӕ дӕр фӕсте нӕ фӕлӕууыдысты. Ӕмӕ загътой афтӕ, махӕн цы бонтӕ цыдис, уыцы бон табу ссӕуын Абхазӕмӕ, уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ зыдтой зӕнӕджын ис, тынг зӕнӕджын, фӕлӕ ам лӕппутӕ дӕр уже хӕссыдысты. Ма сӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъын будзӕн, опыт сӕм уыдис ма Абхазам ошыдысты. Сюда как? Победой вернемся. Ребята, ну, Через горы. Удачи вам. Спасибо. Спасибо. Удачи. Сымах, алло, сымах шӕут отдельный, бынтон отдельный дӕ кӕд цыдӕр цыдӕр раннӕ цыдӕр пулеметчик кӕны, алло, уӕд дӕ хъуамӕ сразу дӕ хъуамӕ дӕ куыстон раз, дӕ хъуамӕ шамясница дӕр гӕнӕн нӕй. Сымах шӕут свободный дӕ. Бамбӕрстай, нӕ? Когда Сухум уже находился в руках врагов, находился также находились Гагры и часть Гагрского района, практически мы были на территории одного из районов, Гудаутского района, и вот вместе с первыми отрядами добровольцев, которые вот пришли к нам в то самое трудное и такое тяжелое время. Как раз первый, один из первых отрядов, это был отряд вот, как раз южных осетин, и вместе с Валерой Хубуловым. Это была группа людей, во-первых, хорошо вооруженные, имеющие за своей спиной уже опыт боевых действий в Южной Осетии, и действительно, которая уже была вполне подготовлена вот к тем боевым действиям, которые были на территории Абхазии, потому что у нас фактически опыт таких боевых действий имели только те, кто входили в полк внутренних войск, который был создан незадолго до начала войны. Как раз осетины показали себя, ну это известно, осетины, ребята всегда боевые, но здесь показали себя очень стойкими бойцами, участвовали в освобождении как раз вот Гагрского района, бои особенно на Мамзычке, вот очень тяжелом месте, где непосредственно участвовали они. Хуссар Иристоны лӕппутӕ уым хӕцын чи хъумӕ модзыдтаид нӕдӕр гуырдзиӕгтӕ, нӕдӕр уырыс. Ӕмбӕхстӕй хӕссыдысты. Гуырдзиӕгтӕ куы фехъусой ирӕттӕджы хӕцын чи уӕд гӕнӕнимӕ, то фӕстӕмӕ мухырдӕм фездӕхой. Ӕмӕ уырыс дӕр нӕ фӕндыди, цӕмӕй значит, Южно Осетия лӕппутӕ уым хӕссой. Мамзаджы хъӕуы Йӕ уыдис хицауады хицау, правительство хицау Хитогуров Мамновта. Инал надо вывести ребят. Зан откуда вывести? Мадам с Абхазии. А что за ребята, мадам? Отряд Южной Осетии там воюет, их надо вывести. Юмайфеста. Мадам, как я их вижу, там боевые действия там, как зан уырдӕм ботахын бор нӕй. Зан войнитӕн нӕ дӕттынц бор, зан гражданский ветеротӕн, тем более бор нӕ дӕттынц ботахынмӕ. Мамонов та уырдӕм дом сӕвӕрдыстӕм медикаменттӕ. Мадом Дендарисы схонджыстӕм под Красным Крестом. Мадом ушли там утахчина под именем Красного Креста, мадом фӕстӕмӕ то лӕппутӕ раласчына. Мадом сӕ хъӕуы раласын сусӕгӕй, цӕмӕй дом сӕ мочи базуна. О, мазан бофалвара медикаменттӕ сывгӕдтой Чызстӕм ма Сочамӕ наожы йӕ сӕрты ротахын. Сподын ма кодтой Соча. Зыдтон зан, я под Красным Крестом, зан, у меня медикаменты, ничего подобного. Сподын кодтой. Осматривают вертолет. А вертолет светтой, на самом деле медикаменты там, ничего. Нарта Гудаут тахын зан Гудаут выгружим фӕстӕмӕ зан хӕст хӕст кӕм сӕ уырдӕм зан нӕ ботохджына. Детте зан войны аэродром ботчем зан фӕстӕмӕ. Мама все-таки ауагътой. Ма не хсӕв хостам уырдӕм. Ма встречот кӕнынц этот Воли Хубулов ма иу ставиш пор лӕппуйы. Ма том офтӕ зан смох фӕлротохтӕ зан Волийӕн офтӕ. Уымӕ дом охсӕв дом давай бакӕсӕм куыдтом сыхуыз дом отахӕм фӕстӕмӕ ви. Верен, значит, войны майдом ротахӕн нӕй, войница дом да фенджисты нотряды. Уымӕн зофтазан хубулома давай райсум хӕвси изӕрӕй бочызтам ордзимбома. Ма зохтам ордзимбайӕн сусӕгӕй хъумӕ ротахӕм лӕппутимӕ. Мадам мы ну ордзимбайӕн йӕхи варианттӕ уыди, софт-офтӕ стӕмӕ полный нӕ уыдис скрытность нӕ уыдӕттӕ. Ма все ордзимбайӕн я их хочу просто выкрасть, ребят. Ма сезон родовджина нез. Потом все куд родовджина. Мене ошавджистам, мене волейма, мейску площадку соджистам, зан. Отряд угдам было, чем сезон родовджина. Ну, может быть, это и там лучше было. Этот Радимов там дал добру кудзам будет шофта. Фурды коронадис, дай Гудаута иу 50 километр рдӕгӕй. Мазан хордӕм ӕрбаласдзынӕ лӕппуты. Мазан хом сӕттӕ уд куыддӕр ӕрбадун, офтӕ цӕмӕй багӕппытӕ кӕнат, мазан мотортиттӕ ма хицӕн кӕнун. Офтӕ значит, дыккаг бон райсом ӕхсӕвы цъӕхӕй мӕ бӕстӕмӕ войнитӕн все. Подписывать кӕнынмӕ документтӕ мӕ Мӕ маршрут куыдтӕм у дӕ маршрут зан? Стахчинан гудаут, стахчемӕ зан уӕртӕ Пицунда ис ахӕм привод хуыйны мӕ зан Пицундайы сӕрты мӕсты зан сразу перевалмӕ. Ардӕм зан ахизынӕн Шаготмӕ. Уымӕ дам хорошо. Мӕ бафыстон стохтӕн. Ӕмӕ лӕппутӕ кӕм сты, уыцырдӕм базылдтӕн зан сӕ фелвасунмӕ сӕ машинӕм базылдтӕн ӕмӕ войны олдта. Мамновтӕ войну туда полетели. Базан мӕн ницы журен. Стефановта борт такой-то, развернитесь. Матон ницы журен. Хӕсгӕ кӕм кӕнча уыцырдӕм. Матон ницы журен. Развернитесь, сейчас подниму боевой вертолет, вас собьют. Дарган улимен соцвичот куттузан. Марот шдар куттумазан бохотакан. Так развернитесь, все, все зан разворачивайте. Ма тengнеллагн читта шамая моолуно. Ма тengнеллагн читта ма хавши площадку кам дям тапан куттум ахи этот. Ма лап касин самма орта шосостема. Муни сема ноджи хашангарста, сема ноджи мана трофейниетта хобартетта. Ма вертолет божок куттуймасан, ох, арта шососта, ну вожан жникай. Иулдар хума а хубул йӕхӕдӕг ма ӕртӕ баззадысты. Иннӕтӕ, в общем, где-то 35 адӕймаг уыдис вертолеты. Ма 40 ссӕдзӕй фылдӕр лосӕн нӕй. Ма ноджы сӕ груз. Ма богӕпптӕ кодтой. Верзан тохтар, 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 ма уже ма тома агурет. Военный диспетчер тома агуры. Ма отвечать кӕнынмӕ. Схӕссыдтӕн вертолетмӕ, уӕлӕ мӕ не сты. Опа, уый ппӕт грузимӕ. Уӕлӕ мӕ не сты, море та гыццыл фылдӕр море байдыдта. Сымибо кӕнынмӕ, афтӕ площадку гундимӕ йӕ кӕронмӕ шалхытыл ботылдтонмӕ. Хӕсырон йӕ тых цыдӕриддӕр уыди сӕуимӕ розаг шалхыл сывӕрдтой вертолет. Ӕмӕ самолет куыд стӕхын будет, афтӕ охтун йӕ розаг шалхыл. Ӕмӕ уже площадка фӕуд кӕн афтӕмӕй уже ескуро систа. Мамӕ афтӕ фелвӕстон ма стохти всюду йӕ фыццаг шалхӕй. Ма стохти ма уже море бодыдта, ма море бынты босыдтӕн ма хам значит бынтон море уый мам жура мӕн зон все все за на Пицунду следую уже лаппута вертолет афтӕмӕй. Ну вертолет уӕззау уӕлӕмӕ тыххӕй море сӕрты шавын. Уӕле пропеллер кӕй хуын чави хофтас сисой тюльпаны хуызӕн уӕзӕй. Ма Пицунду фӕсау нам приводмӕ хаур Пицундой сӕрты хъуамӕ мӕхи сисынмӕ перевалмӕ. Пицундомӕ фӕсаумӕ кӕсынмӕ Сочырдыги Сухумырдыги Сухум уыди сӕ къухы гуырдзиӕгтӕн. Этот ӕмӕ хӕрдги дыууӕ вертолеты ӕрботахы. Афтӕ сӕ федтон мӕ ходы вертолеттӕ бокстӕр бокс ӕмӕ вертолеттӕ ӕмӕ войны там журналистам со стороны Сухуми два вертолета, это ваши вертолеты. Мамоновца нет, наши все на базе. Я на базу туда ватчан гуржахта сма. Саю нахаши дирот сельмофта. Грузинская гвардия вертолет там. Ма шавын шмирдам. Фаун вертолет уаззау Олижандыннай. Ма ма бын бынтон ма уже буввахт кӕнысмӕ. Я бодыдтон, куыддӕр бур вертолет уе. Сразу ма репорджисты даже разговора нету. Саю Голливудги ошиди синна торохицерги фастер бошаман рохиц летчик мнофта второй дом справа обходит. Мама систой дуа зиги. Ватчан сабофан дитен споден канам. Ама мена куд вазан в клещи. Я решил его обо значит крозилон зан кунар кунар бодун аттар аттар порис зан. Дарганан най канат комар пору канат комар бодун кануй сахи территория. Шеми бо кану жигам михта хофта гецел масарма хофта вохста лаунч хофта ма. Теназдар биран олфақд гутту ма михта смида кутту вертолет. Цӕмӕй мӕ фӕд болма уый. Ӕмӕ ам смидӕг кодтой мӕ согъа-иу джинизӕн уӕддӕр мӕлӕт мӕлӕт фӕтӕччы. Ӕмӕ ахӕм мигъты мидӕг зилын, сабыргай исын мӕ бынтон сисӕн мын нӕй, сабыргай цъусгай-цъусгай мӕхи уӕлӕмӕ исын. Ӕмӕ ӕмӕ кӕсын, кӕд мӕ уыдон дӕр бахызтысты мигътӕм, уӕд кӕрӕдзийыл сымбӕлӕм, это мӕнӕ куыд фӕзӕгъын будӕн, 99% ма кӕрӕдзийыл сымбӕлӕм ӕрхауӕм иуылдӕр. Афтӕ сабыргай, сабыргай, сабыргай кӕсын мӕ мигъты сӕрты схызтӕн. Ракӕс-бакӕс кодтон, мӕ ничи. Ничи, значит, вӕччӕндзӕн оздӕхтысты фӕстӕмӕ. Розылдтӕн мӕ перевалырдӕм, ӕмӕ ардӕм ӕрцыдтӕн мӕ фӕсӕвндордтӕн. Уый фӕстӕ, значит, куы ртохтӕн, уӕд мын воин ёфта. Мы там смотрели вот этот карусель вашу. Мы там зохтам всю, сейчас там этому гражданскому вертолету и там все пойдет рыб кормить. Потом дымихты фамидагда. Сдам единственный вариант там ди сам дам смидаг ундер дом герен. Потом смидаг дам потом ходундер да фадл смидаг касан дом сам. Потом секунд 10-15 мада фӕстӕмӕ рогӕпп кодтой. Нӕ бауӕндыдысты мигъты мӕ фӕдыл. Ам хӕст куы фӕсивӕд Абхазы Абхазы августы байдыдта хӕсын. Ӕмӕ Джаджыхъӕуы та Мӕхъӕлимӕ хӕс наз дыккӕгӕм азы хӕст байдыдта октябры. Октябры ӕмӕ та уым дӕр ӕмӕ та уым дӕр нӕ хӕстон лӕппутӕ стыр хайад райстой. Алырдӕм дӕр фыссынц Парпотыл фыццаг хатт куы фембӕлдтӕн, йӕ мӕхъӕлы хӕстимӕ хӕсты рӕстӕджы. Ӕмӕ ӕз ардӕм Джаджыхъӕу мын гвардияйы хицау Бибо ӕмӕ Цуанов мын офтӕ отахтам Хуссар Ирыстоны лӕппутӕ сӕттӕ сты ӕххуыс кӕнынмӕ. Мадом тӕхмадом сӕ раласун. Офтадом тохтӕ руджини. Ма тохтӕн урдӕм. Тохтӕн ма хом ногӕй хъуыды кӕн кӕл фембӕлдтӕн ма том отрядтом уже ошыдысты. Парпаттом я отрядимӕ дом уже фӕндагыл сты. Ма отохтӕн чем Койцева Тарискӕйы ролосунмӕ. Койцева отохтӕн ма Койцева ролостун овд лӕппуйы. Ма уыдон олостун уырдӕм Куы ныттохтӕн ма изӕры уже офта иу дыууадӕс ӕхсӕвы, офтӕмӕй ополчениемӕ бусыдтӕн мӕ Порпоты отряд как раз я ныххӕццӕ Ма чтобы бодам ед Суанов есть я розы корто, хам Бибо дӕр, хам Богичаев дӕр, хам Рдӕгӕхсӕв отряд Порпота ныххӕццӕ ис ӕмӕ бахызтысты мидӕмӕ Порпотмӕ йемӕ дыууӕ ахӕм здоровый лӕппутӕ йӕхӕдӕг къаннӕг уыди мӕнӕ мӕ хуызӕн ӕмӕ Порпотыл дорто вёзонный худ дорто алемӕ бубенчик уыди вале охам охам худыл уыди офтӕмӕй бохызтис куы федтой сӕ никуы загътой сӕ хӕстыл лӕппу кӕдзы мӕнӕ анархист куыд охам конд уыди афтӕ хынджылӕг кодта бахызти ма салам радта салам салам астӕрта Адӕмӕй ӕмбарын, уодӕм дом Шагот Иристонӕй журе. Уодӕм дом хӕстӕй тӕрсгӕ фӕкодтой мадом сӕ сӕртӕнол кусынчиви дом нисин бон. Фӕрсӕм дом, ополчени дом, кӕм мадом, мадом на ничи зохто. Шол мадом воссорттом на хангурато угурем мадом. Ополчени кӕмидӕр нӕ зыдтон. Мадом омӕн ерын сорттом, уодӕм дом охам торс фӕкодтой мадом жюриста бундол. Афтӕ хынджылӕгӕн. Махӕй хӕусы рӕстӕджы ӕхсӕвы сын ну дардыл журнал у, фӕлӕ сын ед радтой, задони радтой кӕсыдӕн, задони парпот йӕхӕдӕг распределять кодта. Это чи кӕдӕм ошӕвджини. Ӕмӕ Сонов афтӕ дыууӕ ныхасӕй. Сонов афтӕ, мӕ дам фӕйнӕ къӕбӕр охӕрут фӕндагӕй мӕ дам, значит, стидом уӕдмӕ бон кӕнджини мӕ дам, ошӕвджыстут на передовуймӕ. Апроподовтӕ махырдӕм хӕрынмӕ не рцыдыстӕм. Равдис нын кӕм сты мӕ къӕлӕттӕ, равдис мӕ дам сразу сӕм этот. Хӕргӕ дам сте Назроны бакӕнджыстӕм, Назроны юнгот осуджыстӕм. Сонов дӕр уымӕ хорошо уымӕ. Я къордтон бакуыдтон, мӕнӕ хофтӕ, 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 хофтӕ. Мӕнӕ хом споттысты нӕ бон сӕ росурын нӕу, мӕнӕ хауширон Корцое, Южный, хаудаттеттемӕ Порпотовта генерал удӕттӕ нызнисы къордтотетта позициятам флангтеттам Еттом мын ӕри хъӕутӕдон кӕм сты, уыдон чи зоны, уыдон мын рот сопровождение. Мадом мын ӕрӕвдисой, срондом сты, дардом мӕ ницы хъӕуы. Суоров дӕр орвысты. О, майнофтӕ райсом дом хсассохотмӕ хауше корцошы хуйне, хам дом юнвагмӕ қалон дӕр нолуджини, ой кастом офта наумна. Мадом харгато кӕнджыстӕм нозроне. Офта Марошидысты ӕхсӕвы дыууадӕс сахаты, ну, уже фыццаг сахат, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ на самом деле райсом цӕхсӕрдзӕфӕй цыдтӕн ополчениемӕ. Ӕз-иу бонӕй постоянно уыдтӕн, омӕ вертолетӕн задонӕй тӕвдимӕ куы кӕдӕм, куы кӕдӕм тохтӕн. Мӕ ӕхсӕвы цъӕхӕй схӕццӕ дӕн мӕ ӕндӕр кой нал кодтой, дам, къорцодам ссӕрибар кодтой ӕхсӕвы. Ӕхсӕвы ссӕрибар кодтой мӕхъӕлонджы ноли на самом деле. Ну, загътой афтӕ, къорцодам свободно. Вот. Ермо баззади дыккаг бонӕн Южный. Южный тавдысты койцӕгтӕ. Парпоцын загъта койцӕгтӕ Южныймӕ. Цхинвалы чау Къорцомӕ. Къорцо стырдӕр почти стыр хъӕу. Мах офтӕдысты хабӕрттӕ. Быдыры чи уыдис, уыдонӕн чи уыдоны дӕр нӕ уыди ничего. Хъуыддаг ма уый мидӕг уыдис мӕ хевӕд Хуссар Ирыстон уыди официально уыдис гуырдзиаг къухырма. Ма Хуссар Ирыстоны территори нымадтой гуырдзиаг территорийыл. Ӕмӕ граница Крохизой, уала ӕфсӕгӕй Крохизой. Вот ты считаешься воздушное судно нарушитель. Пересек границу и оказался на территории чужой грани... чужого государства. Если тебя собьют, куда порви. Вот налдар пенсия бофичест, налдар добилантан исте ротчисте. Юлдар, ты как нарушитель, тебя этот, и кто спасать чивджинис. Хофтамай, ма жаваджихави и сохам порядок ма принимаешь решение на вылет, ма фссс точка посадки кадам тахасви. Ма неффистун северный портал Рукского туннеля. Хаюджи неффистун ма хадак чривы мартохтан. Омам ма найден ганан ма неффистой цхиндвал, потому что нельзя, это чужая территория. Ма хофта неффистун ма тахатар куттун, хофта бонду вартахоттун. Вот, ма баззадысты эти вот эти задания на полеты, все это в архивах. И там везде в буржурналах тоже указана точка посадки. Рокский туннель, северный портал, Юлдар Стофта, Цхинвал Фашчениквин. Вот. Шолма, Жаджихав, Шолма Москва официально не объявил о признании Южной Осетии. Вот теперь можно было летать, фӕлӕ уже нал тохтӕн. Мӕнӕ итхонынц воздушное законодательство, воздушный кодекс, уым фыст и фыст. На гражданском вертолете даже один патрон, одну гильзу категорически запрещается возить. Маю сонахӕн вертолеты жок. Ракетата, минота, снарядта, алчидӕр иу. Алчидӕр иу, особенно ортазаджы хъӕу дӕр. Ерын уже нал тӕрсын. Мою допрос рӕстӕджы мӕ фӕрсынц, кто тебе давал команду на гражданском вертолете летать в пригородный район, значит, ввозить беженцев, завозить оружие, боеприпасы. Кто тебе давал команду? Мы как кто давал? Я говорю, Галазов. Как? Он тебе прямо так и сказал? Я говорю, нет, он выступил по телевидению и сказал, многонациональный народ Северной Осетии, на нас враг пошел с агрессией, прошу встать, кто может держать оружие, Значит, встать на защиту республики. Он официально объявил это по телевидению. А мое оружие, говорю, это вертолет больше у меня. Я говорю, с автомата я стрелять не умею. Вот, ну, вот, в общем, отстали вот таким образом. На Галазова свалило. Он мощнее, он выдержит. Уыцы хӕсты фӕстӕ тӕнӕг хӕст баййӕфта, ноджы карздӕр хӕст Хуссар Ирыстон. Мӕнӕ куыд хонынц, цыппар азты 08, 08, 08 хӕусы хӕстмӕ хиадыз уже тӕхгӕ нал кодтон, уже уӕд куыстон Джаджыхъӕуы парламенты Мамсуровы помощник уыдтӕн. Ӕма Турцийӕ улӕфыдтӕн мӕ бинонтимӕ. Ӕма уым фехъуыстон, федтон телевизоры хорз хабӕрттӕ. Уымӕ ӕндӕргъуызон дзырдтой. Йедтам Уырыстам Гуырдзы напал на Грузию, в общем. Через Южную Осетию Россия напала на Грузию. Ӕндӕргъуызонӕй дзырдтой уым. Ӕма улӕфты кӕронмӕ фӕци афтӕмӕй бахатыдтӕн мӕ чортени ресылмӕ фӕстӕмӕ зан уым хӕссӕу мӕ зон мӕ бон улӕфын то куыд у. Мӕ ратахтӕн мӕ сразу куыстмӕ бацыдтӕн Джаджыхъӕуы ӕмӕ Мамсуровмӕ афтӕ-мафтӕ раздӕр рахызтӕн, рацыдтӕн мӕ отпускӕй мӕ зӕн Хуссар Ирыстоны ӕфсымӕ. Мӕ дам тынг дзӕбӕх, хорз дам. Тӕхгӕ нал кӕнын, фӕлӕ дам дӕр исты цӕмӕй баххуыс кӕнон Хуссар Ирыстоны. Гуырдзумӕ стыр къалонно ӕрсӕвӕрдӕм гуманитарный помощимӕ ӕрсӕв стыр къалонно мӕ дам хай хъуамӕ сопровождать кӕной Чъребомӕ. Хай дам нын хӕс кӕнын. Ӕмӕ Къолоныл фембӕлд стыр къолон уыдисӕг. Мӕ къолонӕн йӕхимидӕр Москвайӕ дӕр уыдис сопровождающимӕ Алагиры семӕ бой уыдӕн. Ӕмӕ росыдыстӕм офтӕ, омырмо хӕссӕ офтӕмӕй. Мӕ хаусы къолоны сфӕзгъӕлдӕт кодтам, ӕрсыд бирӕ машинӕтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, дыууиссӕдз машинӕ фылдӕр. Мӕ сӕ хофтӕ перевалӕй рахизын кодтам. Перевалка уым дӕр хӕсты хабӕрттӕ сӕ уым дӕр это ракетӕтӕ ӕмбӕлдысты, снарядтӕ ӕмбӕлдысты ӕмӕ цӕуыл ахъуыды кодтой. Ӕрмӕ фыццаг хӕстӕг раджы феврасты Чъребо мӕнӕ хи гыццыл базӕбӕхты кодта. Мӕ та ерын нагӕй хофта ӕмӕ та фӕстӕмӕ горӕт ахӕм уыдзӕн. Ен уже зӕххыл цӕуын офтӕмӕ йӕуынӕн. Ӕмӕ фӕндӕгтӕ ӕддӕй Зармадзантӕ ӕхстытӕй зыхъхъытӕ, хӕдзӕрттӕ пырхытӕ афтӕмӕй. Ам уже сабыр ам уже Хуссар Ирыстон Цхинвал дӕр йӕ куыд фӕзӕм уыдзӕн, йӕ сӕфтӕ дзӕбӕх кӕны, значит, фӕстӕмӕ сӕ сорды хъуыддӕгтӕ кӕнынмӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм августы да Медведевы указ рацыдис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхази признать независимость Южной Осетии и Абхазии. Ӕмӕ фехъуыстон мӕ зӕрдӕ бодзӕзӕр кодта, афтӕ за неужели ӕрцыдис уыцы хъуыддагыл? Цыма мӕнӕ Фӕстӕмӕ стохтӕн мӕ хофтӕй уӕлдӕфы росу-босу кӕнын охӕм охӕм гъуызыуыдтӕн мӕзӕн къӕхтӕ бынӕй нал хортыдтӕн охӕм мелодис зӕн зӕгъӕл нӕ фӕудхъуыд кодтой лӕппутӕ зӕн нӕхӕн хуссар зӕн уыйбӕрц фӕ бирӕ фӕудхор кодтой фӕуд кодтой мӕзӕн неужели хорз хъуыддаг ӕрцыдис ӕмӕ даже Зӕуӕджыхъӕуы Горӕтмӕ куы куыстай, адӕм нал баззад, иуылдӕр ракалдысты ӕмӕ иуылдӕр ракалдысты ӕмӕ Херновтӕ зӕгъон, мӕ Хуссар Ирыстонӕй чи сӕры, уыдон ракалдысты. Нӕ, нӕ республикӕ иуылдӕр ракалдысты. Уынгтӕм ракалдысты ӕмӕ уыцы хъӕлдзӕгдзинад, уыцы ӕхсызгондзинад, ну, уыдис стыр диссаг стыр. Ацы горӕтмӕ бакӕсын у ну, сорды хсызгондӕр ничи ис адӕймагӕн хсызгондӕр. Хенджы ма ма архайдта соси соси горӕтӕ, фӕлӕ уыцы лӕппутӕ ӕмӕ уыцы адӕм цы удхӕрдтӕ фӕкодтой ӕмӕ цы уавӕрты фӕуӕлахиз сты, уымӕн аргъ дӕр нӕй, уымӕн аргъ дӕр нӕй. Алкӕцы хӕстон лӕппуйӕн дӕр абон Чъребо у, ну, куыд мын ӕй райгуырӕн хӕдзар, афтӕ нӕ республикӕйы афтӕ. Ӕмӕ ерын кӕсын, ӕмӕ бакӕсут, куыд уӕддӕр Цхинвал куыд рӕсугъд горӕт у. Ардыгӕй афтӕ кӕсынмӕ Уӕддӕр ӕз зыдтон, хосы лӕппутӕ горӕтмӕ рацыдысты ӕмӕ уӕддӕр уыди горӕтмӕ. Абон кӕсӕм уже 35 азы рацыдис мӕ сыгъуызӕн ссис горӕты. Возродился заново. Заново возродился и стал Цхинвал, но уже героем.